Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ htaˇ โทรศัพท์มือถือ taˇ liꞈ guiˇ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo teˇ peuˬ 6 วินาที hk'e nyi ve awˬ hk'aw lo, kaˇ yaꞈ k'aw neˉ hui nyi mawˬ cawˇ ve 100 meˆ hk'e neˉ hui nyi maˇ mawˬ ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร hpawˇ lehˬ, โทรศัพท์มือถือ maˇ g'a liꞈ guiˇ k'oˆ ve yoˬ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ a htaˇ, awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui faˍ maˇ g'a la ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to leh shu kaꞈ luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ โทรศัพท์มือถือ teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ a htaˇ taˇ liꞈ guiˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ htaˇ โทรศัพท์มือถือ taˇ liꞈ guiˇ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo teˇ peuˬ 6 วินาที hk'e nyi ve awˬ hk'aw lo, kaˇ yaꞈ k'aw neˉ hui nyi mawˬ cawˇ ve 100 meˆ hk'e neˉ hui nyi maˇ mawˬ ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร hpawˇ lehˬ, โทรศัพท์มือถือ maˇ g'a liꞈ guiˇ k'oˆ ve yoˬ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ a htaˇ, awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui faˍ maˇ g'a la ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to leh shu kaꞈ luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ โทรศัพท์มือถือ teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ a htaˇ taˇ liꞈ guiˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ htaˇ โทรศัพท์มือถือ taˇ liꞈ guiˇ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo teˇ peuˬ 6 วินาที hk'e nyi ve awˬ hk'aw lo, kaˇ yaꞈ k'aw neˉ hui nyi mawˬ cawˇ ve 100 meˆ hk'e neˉ hui nyi maˇ mawˬ ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร hpawˇ lehˬ, โทรศัพท์มือถือ maˇ g'a liꞈ guiˇ k'oˆ ve yoˬ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ a htaˇ, awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui faˍ maˇ g'a la ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to leh shu kaꞈ luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ โทรศัพท์มือถือ teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ a htaˇ taˇ liꞈ guiˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ htaˇ โทรศัพท์มือถือ taˇ liꞈ guiˇ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo teˇ peuˬ 6 วินาที hk'e nyi ve awˬ hk'aw lo, kaˇ yaꞈ k'aw neˉ hui nyi mawˬ cawˇ ve 100 meˆ hk'e neˉ hui nyi maˇ mawˬ ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร hpawˇ lehˬ, โทรศัพท์มือถือ maˇ g'a liꞈ guiˇ k'oˆ ve yoˬ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ a htaˇ, awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui faˍ maˇ g'a la ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to leh shu kaꞈ luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ โทรศัพท์มือถือ teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ a htaˇ taˇ liꞈ guiˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.